Binbir Gece Masalları 699. Gece. Efendimiz İbrahim bin İshak'tan rivayet olunur ki, günlerden bir gün İshak evinde cariyeleriyle yalnız başına oturmuş, hem yemek yiyor hem de şarap içiyormuş. Canı o kadar sıkkınmış ki adeta ne yapacağını şaşırmış. Birden odanın kapısı açılmış ve harmanisine bürünmüş, yaşlı fakat gayet zinde bir pirifani girmiş içeriye. İshak kapıcıların emrini dinlememelerine fena halde kızmış. Onları azarlamak için yerinden kalkmış ama o ihtiyar öyle sözler söylemiş ki İshak onun bir büyük insan olabileceğine kani olmuş ve hürmetsizlik etmemek için kararından vazgeçmiş. Sonra da ismiyle hitap ederek memleketçe bilinen ut çalmadaki maharetini göstermesini arzulamış. İshak önce bu isteğe çok kızmış ama ihtiyarın da hürmet telkin eden tavırlarından yine de bir şey söyleyememiş. 700. Gece. İhtiyar İshak'tan rica etmiş ki ud ile biraz teganni etsin. İshak adamın delirdiğine hükmetmiş. Fakat naçar udu vermiş. İşte o zaman ihtiyar içten gelen bir sesle bir şarkı söylemiş. Zira ihtiyar bu şarkısında diyormuş ki, ben ciğeri hasta adamım. Bütün insanlardan hasta ciğerimin yerine bir sağlamını koymalarını rica ettim. Fakat kendi sesimden başka bir sada duyamadım. Büyük insan o insandır ki ulvi bildiği bir şeyi hasta olanla değiştirebilendir. İshak bu sözlerden çok müteessir olmuş. İhtiyar bundan sonra İshak'a demiş ki, ey İshak, benim bu sözlerimi konağında bulunanlara ve bütün insanlara talim ettir ki insanlık ulviyet derecesine ersin demiş ve ortadan kaybolmuş. İshak dehşete düşmüş. Hemen kılıcını almış. Pirifani'yi aramaya başlamış. Konağın her tarafını aramış, taramış. Lakin kimseyi bulamamış. Kapıcılara sormuş. Onlar konaktan içeriye kimsenin girmediğine yeminle teyit etmişler. O sırada konağın içinden bir ses demiş ki, ey İshak, boşuna beni arama. Zira ben iblisin ta kendisiyim. Bugün seninle bir müddet arkadaşlık etmek için geldim. İshak bu sözler üzerine hemen udunu almış ve Halife Me'mun'un huzuruna gitmiş. Başından geçenleri anlatmış, sonra da iblisin çaldığı perdeden udu konuşturmaya başlamış. Halife bunu duyunca kendisinden geçmiş, sonra da ey İshak, keşke iblis bugün bize de arkadaşlık etseydi demiş ve İshak'a birçok hediyeler vermiş. Şehrazat yeni bir hikayeye başlamış ve demiş ki, Efendimiz Halife Harun Reşid'in kölelerinden Mesrur'dan rivayet olunur ki halife bir gün can sıkıntısından uyuyamaz olmuş. Mesrur'a demiş ki, Mesrur kapıya bak, orada şairlerden kim varsa bana haber ver. Mesrur hemen kapıya bakmış, orada Cemil'i görüp alıp hemen halifenin huzuruna getirmiş. 701. Gece. Halife Cemil'e oturması için emretmiş. Sonra da kendisine bildiği en latif hikayelerden birisini anlatmasını emretmiş. Cemil demiş ki, Efendimiz, günlerden bir gün dünyada emsali olmayan bir hatun ile tanıştım. Kendisine delice aşık oldum. O da beni sevdiği için her gece gizlice buluşur, zevk ederdik. Bir müddet sonra büyük bir kıtlık yüzünden hatun fakru zarurete düçar olarak bana haber vermeden şehri terk edip gitmiş. Ben de onu aramaya başladım. Birkaç günlük bir yolculuktan sonra her tarafı yüksek dağlar ve ormanlarla kaplı bir mıntıkaya girdim. Bütün gün yol yürüdüm. Neyse, uzun zahmetlerden sonra ormandan çıktım. Etrafıma bakındığım zaman uzaktan büyük bir ışık gördüm. Hemen oraya vardım. Baktım ki gayet ulu bir çadır. Fakat orada da kimseler yok. Çadırın önünde de büyük bir ateş yanıyor. Avazım çıktığı kadar bağırarak selam verdim. Benim selamım üzerine çadırdan 19 yaşlarında, dünyada eşi bulunmayan güzellikte bir delikanlı çıktı. Selamımı iade etti ve bana yolumu şaşırdığımı söyledi.
Kendisine evet dedim. O zaman delikanlı bu mıntıkanın aslan yatağı olduğunu, binaenaleyh misafir edebileceğini ve ertesi günü yol göstereceğini söyleyince deveden indim. Delikanlı hemen bir koyun kesti. Onu kebap yapıp ikram etti. Sonra konaklarda dahi bulunmayan cinsten bir ibrik ile leğen ve sabun çıkardı. Ellerimi bir güzel yıkadım. Ondan sonra da çadırdan içeriye girdik. 702. Gece. Bir de ne göreyim, dünyalar güzeli bir taze cariye ile delikanlı tatlı tatlı sohbet ediyorlar. İki aşığın zevkini bozmamak için perdeyi kapadım. Delikanlı ile sohbete daldık. Kendisinin kim olduğunu sorduğum zaman amcam oğullarından birisi olduğunu öğrendim. O zaman dedim ki, ey amcam oğlu, seni bu yaban ellere salan, burada oturmanı icap ettiren sebep nedir? Bana söyler misin? Amcamoğlu içini çekerek dedi ki, ey amcamoğlu, ben büyük amcamızın kızına aşık oldum. Onu tezviç etmek için istedim. Lakin amcamız kızını bana değil, benden sonra isteyen bir yabancıya verdi. Bir sene kadar bizimle beraber oturduktan sonra kocası ile başka diyara göç ettiler. Ben de aşkıma dayanamayıp şehri terk ile bu beyaban yere geldim, çadırımı kurdum. 703. Gece. Bir müddet sonra amcamız kızının kocasının kabilesi de şu yukarıdaki dağın eteklerine gelip çadır kurdular. Sevgilim burada olduğumu öğrenince her gece kocasını uyuttuktan sonra yanıma gelmeye, benimle konuşmaya başladı. Bu hal uzun zamandır böyle devam eder dedi. O gece uzun müddet bekledik. Amcamızın kızı gelmedi. Amcamoğlu üzüntüsünden bir aşağı bir yukarı geziniyor ve bu kadar gecikmezdi, başına mutlaka bir hal gelmiştir diyordu. Nihayet dayanamayıp kılıcını kuşanıp dışarıya çıktı. Bir müddet sonra elinde bir takım et ve elbise parçaları ile geri geldi ve ''Ey amcamoğlu, başıma gelenlere bak. Sevgilimi aslanlar parçaladı. Ondan geriye yalnız bunlar kaldı.'' diyerek ağlamaya başladı. Sonra hemen dışarıya çıktı. Bir saat kadar sonra elinde bir aslan başı ile içeriye girdi. Hem ağladı hem aşk türküleri söyledi. Sonra da bana ''Ey amcamoğlu, ben daha fazla yaşayamam. Bu akşam mutlaka ölürüm. Sen bir yere gitme. Yarın sabah beni gasleder ve burada gömersin. Sonra da çadır ve içindekileri alır memleketine gidersin.'' dedi. 704. Gece. Delikanlı bu sözleri söyledikten sonra ağlamaya başladı ve yanımdan ayrılarak çadıra girdi. Bir saat kadar sonra ağlamaların arkası kesilince merakla içeriye girdim. Hakikaten dediği gibi delikanlının öldüğünü gördüm. Vasiyeti üzere hemen gaslettim. Sevgilisinin arta kalan kemiklerini de beraberce kefene koyup onları gömdüm. Şehrazat hikayeyi burada kesmiş ve yeni bir hikayeye başlamış. Demiş ki, rivayet edilir ki Muaviye fevkalade sıcak bir günde sarayın penceresinden etrafı seyrederken uzaktan bir ateşi andıran sıcağa rağmen bir Arap'ın gelmekte olduğunu görmüş. Arap huzuruna girince halife ne istediğini sormuş. Bunun üzerine Arap, Efendimiz, adaletinizi istemeye geldim. Ben Temyem kabilesindenim ve vali olan Mervan'dan şikayetçiyim. Beni hapse attırdı. Kayınpederime de 1000 altın ile 10.000 dirhem gümüş vererek boşadığım takdirde karıma talip oldu. Ondan sonra da türlü türlü işkenceyle benden boşanma kararını aldı. Sonra da tekrar hapse attırdı. Nihayet karımla evlendikten sonra hapisten çıkarıldım. Doğruca buraya, huzurunuza geldim. Adaletinize sığınıyorum, dedi. 705. Gece. Muaviye bu sözlere çok hiddetlenmiş ve hemen bir ferman yazmış, emin adamlardan ikisini tefrik edip doğruca Mervan'a göndermiş. Fermanda diyormuş ki, ey Mervan, sen öyle bir suç işledin ki
Bu suçun Allah indinde en menfur bir suçtur. Ve zorla aldığın zevcen ile birleşmen günahların en büyüğüdür. Bu emrimi alır almaz derhal zevceni boşa ve yanımızda bulunan kocası ile evlendirmek üzere muhtemet olarak gönderdiğim adamlarıma teslim eyle. Şayet emrimize karşı gelirsen bil ki etini en vahşi kuşlara yem ederim. Halifenin muhtemeti iki adamı Saade adlı kadını almışlar ve doğruca Muaviye'nin huzuruna getirmişler. Muaviye hemen Arap'ı huzuruna çağırtmış ve ona "Ey Arabi, sen bu hatun ile mesut olabilir misin?" diye sorunca Arap içten gelen öyle bir ah çekmiş ki sanki bu ah ile canı çıkmış. Sonra da düşüp bayılmış. Kendisine geldiği zaman halife "Sana ne oldu?" diye sorunca Arap'ta cevaben "Efendimiz, ben Mervan'a karşı sizin adaletinize iltica ettim. Ya sizden kimin adaletine iltica edeyim? Ben Saade'den başka hiç kimseyle mesut olamam" demiş. 706. Gece. Muaviye Arap'ın bu sözleri üzerine "Peki sen öyle söylüyorsun ama bir kere de Saade'ye soralım. Seninle mi yoksa Mervan ile mi? Yoksa benim ile mi evlenmek ister?" deyince Arap razı olmuş ve bu suali sormuş. Hatun demiş ki "Efendim, benim gözümde ne servet, ne zenginlik ve ne de diğer şeyler yoktur. Ben kendisiyle en tatlı anlarımı yaşadığım kocamdan başkasını istemem. Hem kocam beni öyle hoşnut ederdi ki bu hoşnutluğu bir başka yerde bulacağımı zannetmem. Kaldı ki ben onun nice iyi hallerini gördüm. Bugün Allah'ın takdiriyle düştüğü fakir halinde onu asla terk edemem." Muaviye bu sözlerden çok memnun olmuş, Arap'a 10.000 altın ihsan etmiş ve memleketlerine göndermiş. Şehrazat bu hikayeden sonra bir yenisine başlamış. Demiş ki, rivayet edilir ki İshak el-Musalli bir kış günü yolların bardaktan boşanırcasına yağmurlarla dolduğu bir saatte canı sıkılmış. Bu yağmurda ne kendisi ne de başkaları bir yere gidemeyeceği için bir şeyler içmek istemiş. Kölesine kendisine şarap ve ekmek getirmesini söylemiş. İçmeye başlamış. Bir aralık aklına çok sevdiği sevgililerinden bir hatun gelmiş ve orada bulunmasını canı gönülden arzulamış. Biraz sonra kapı şiddetle çalınmış ve bir ses "Ben geldim efendimiz" diye bağırmış. İshak hemen aşağıya inip kapıyı açmış. Karşısında sevgilisini görünce arzusunun yerine geldiğine sevinmiş. Sevgilisine bu havada nasıl dışarıya çıktığını sormuş. O da cevaben "Gönderdiğin adam senin beni arzuladığını söyledi. Ben de kalktım geldim. Senden ayrı kalamazdım" demiş.